Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n wass akini, 27 ṭuber 2019, anda i wen-id-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen n waddal neɣ la presse sportive ɣef la JSK, akked diɣenni i wen-id-nawi ladɣa ɣef lḥala n tegnawt n wass akini, 27 ṭuber. Akka d-tettwalim, mazal yella wagu ɣef Rǧawna, ɣef la Haute Ville, akka d-tettwalim, tamdint n Tizi Uzzu, yella wagu, mazal yettezzi ugeffur ɣef temdint n Tizi Uzzu, xas akkenni ur yekkat ara aṭas, meɛna yekkat di tikkelt ar tayeḍ, akka d-tettwalim. D acu diɣen ara d-nernu? Ad d-nernu kan ass-akini, imi yella ugeffur diɣenni, ixuṣ ssardin, ixuṣ lḥut dakini deg umarci n temdint n Tizi Uzzu, ma d ayen nniḍen, kullec yetteddu akken iwata. Ad nuɣal ɣer la revue de presse. La revue de presse tamezwarut, akka d-tettwalim dakini, Le Buteur yewwi-d lmezwir ɣef Ṣalḥi, donc le gardien Ṣalḥi, tarbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, i d-yenna akkenni belli iɣab acḥal ayakini, iɣab ɣef les entraînements, dayen imahat yenna-yak ayakini yella deg-s kra, imahat yella deg-s kra, meɛna-s icukket belli deg mi d-tella temlilit-nni contre CSC, ad yili Ṣalḥi yesɛa kra iɣeblan d la JSK. D aya yebɣa ad t-id-yini dakini, u diɣen yewwi-d ɣef Lɛurfi, lmanager-ines yebɣa ad iẓer Crif Mellal akken ad iwali d acu i yeḍran imi ur t-yesselɛab ara, ur t-yesselɛab ara Velud acḥal ayakini. Donc, ɣef wayakini yebɣa ad t-iẓer, yebɣa ad iẓer d acu i yellan imi Lɛurfi ur t-yesselɛab ara, yebɣa ad iẓer imahat, ɛla ḥsab akken d-yenna umbeɛd di la page intérieure, Le Buteur, yenna-d imahat yezmer ad iruḥ Lɛurfi, ad yeṭleb imahat ad iruḥ di la JSK. Ad nuɣal kan ɣef Ṣalḥi, ɛla ḥsab akka t-id-yenna dakini Le Buteur, yenna-yak apparemment, akka d-tettwalim dakini, yenna-yak deg mi d-tella temlilit-nni, même si tôt de parler de plan de Velud pour le match de la SAM, tout porte à croire que Salhi sera relégué au rang de remplaçant et que, akka tettwalim dakini, et que Ben Bot est annoncé de retour dans le 11 de la JSK. Yenna-yak, même si Salhi il ne souffre d'aucune blessure, mais il est trop affecté psychologiquement par la défaite concédée face au CSC sur le score de 3 buts à 0. D ayen i t-yeǧǧan imahat ur d-yettruḥ ara ɣer les entraînements. Ɣef wayen nniḍen, yewwi-d Le Buteur ɣef la JSK, yenna-yak la défense kabyle ne rassure pas. Yewwi-d, yenna-yak tesɛa les buts, tesɛa les buts i tencaissé en sept matchs. Bezzaf, c'est vrai, bezzaf, tesɛa les buts en quelques matchs, ayakini yettxewwif, ilaq ad d-afen d acu i d iɣeblan. Mellal yenna-yak, il exige 6 points face à Ɛin Mlila akked Belɛebbas. Est-ce que zemren ileɛɛaben ad d-awin les 6 points akini uqbel Muludya Lezzayer mbeɛd i d-itteddun? Muludya Lezzayer attan il carbure très bien, donc il faut faire vraiment un maximum parce que mulac, c'est un problème. Akken teẓram, la JSK ad terzu Lḥerrac, anda deg unnar n novembre, umenzu n novembre, Lḥerrac, anda ad telɛeb contre Ɛin Mlila. C'est un huis clos à l'extérieur. Umbeɛd ad telɛeb ass n 4 novembre, ad telɛeb contre l'USM Belɛebbas, c'est un match retard yid-s. Donc, voilà, mbeɛd yewwi-d dakini diɣenni ɣef les nouveaux membres izemren ad d-kecmen ar conseil d'administration n la JSK, Akka i t-id-yewwi dakini Le Buteur, winna-yak imahat, donc ad kecmen de nouveaux membres, des investisseurs, ad d-awin kra n yedrimen i la JSK, puisque ad fetḥen le capital ɛla ḥsab akka t-id-yenna. D acu kan, timlilit akini neɣ la réunion n conseil d'administration ad d-tili ass n 30 ṭuber akini ideg i nella. Dakini yewwi-d ɣef les matchs, les poules, la Ligue africaine, anda i d-yenna belli JSK neɣ l'ES Tunis akked la JSK ad leɛbent ass n 6 ducember ɣef 8 n yiḍ. Donc d waki i d lmatch ara tlɛeb. Donc voilà, umbeɛd ad ilin les matchs nniḍen. Contre le Raja ad tlɛeb, donc le match-ines, JS Raja ad tlɛeb ass n 27 ducember neɣ décembre ɣef 8 n yiḍ diɣenni di Casablanca. Donc voilà. Ma d Vita, le Vita du Vita Club du Zaïre a été programmé pour le 29 novembre, ara tlɛeb la JSK contre Vita Club. Donc mazal tura ur d-iban ara anda ara leɛben exactement. Umbeɛd ad d-ibin imahat daki deg unnar umenzu n novembre, akken diɣen yezmer imahat di 5 juillet. Wikini d isallen i d-yewwi l'essentiel, i d-yewwi Le Buteur ass-akini, voilà, donc tamsalt n Ṣalḥi, tamsalt les matchs de poule, tamsalt n Velud diɣenni, i ttxemmimen amek ara d-issali la JSK, ad as-yefk udem lɛali, ur neẓri ara comment, amek, d acu kan ad d-nini, wid i d-isekkin di tedwilt-nneɣ, lketṛa deg-sen kukran belli la JSK teḍɛef, ad as-yaɛer bac ad d-tuɣal ɣer ubrid, ilaq-as aṭas n lweqt, aṭas n lxedma. Di tama-s compétition akka d-tettwalim, yewwi-d akkenni belli Crif Mellal ihucc, il a secoué, ihucc les joueurs, u yenna-yasen, il n'y a ni solidarité, ni esprit de groupe, iɣaḍ-it lḥal ɣef wayakini, yenna-yas, où est passé votre grinta? Akka t-id-twalim dakini, yenna-yas, gagnez, vous aurez votre argent, dites-moi ce qui ne va pas dans l'équipe, et Velud, bla ccek, yesteqsa ɣef wayakini, le président s'explique avec le coach, le coach. Salhi toujours absent, ula d netta yewwi-d dakini Salhi belli absent. Donc, compétition d titre à la une, daymen la une, la JSK, u leḥḥun iǧurnen akini, dakini à l'intérieur. Donc, yewwi-d, yenna-yak Mellal secoue les joueurs, cela s'est passé vendredi soir à Iturar, l'hôtel Iturar, tamdint n Tizi Uzzu, anda, akka wen-id-nniɣ, dites-moi ce qui ne va pas dans l'équipe, gagnez vos matchs, vous aurez votre argent. Celui qui enfreindra le règlement intérieur sera sanctionné. Je ne veux plus d'avertissement. Tagi d tamsalt lɛali. Yenna-yas, je ne veux plus d'avertissement pour contestation de décision. Xaṭer d lexsara i d-ttawin i la JSK, ticki akken suspendin un joueur, finalement texṣer la JSK, lweqt i tuḥwaǧ un joueur, voilà, ttkontestin pour rien les joueurs, iɛeṭṭel Crif Mellal bac ad sen-yini takin sen-tt-yexdem, c'est une règle stricte. Il n'y a rien à contester. Il y a le capitaine d'équipe, c'est à lui de dire quoi que ce soit. Ma d wiyiḍ, ilaq ad leɛben u ad ssusmen. Hada ma kan. Voilà, daki yenna-yas, vous devez fournir plus d'efforts de battre l'AS Ain Mlila. Voilà, u yenna-d, pour diagnostiquer le mal de l'équipe, il aura des entretiens individuels avec ses joueurs. Ad yehder yid-sen yiwen yiwen, Crif Mellal, ɛla ḥsab compétition. Compétition d yimenɣi i d-yewwi belli yenna-yak imahat ad yili un mini stage dagi kan i temdint n Tizi Wezzu, ḥedd les hôtels dagini, ad yili un mini stage, l'équipe la JSK. Voilà, u yad netta yewwi-d deux matchs en 5 jours yettraǧun la JSK. Akken teẓram, 30 ṭuber akini ad telɛeb la JSK di Lḥerrac contre l'AS Ɛin Mlila, u mbeɛd ass n 4 novembre ad telɛeb contre l'USM Belɛebbas, c'est un match de retard, u mbeɛd ass n 9 novembre ad telɛeb contre Lmuludya Lezzayer deg unnar n 5 juillet neɣ 5 juillet. Voilà. Umbeɛd dagi yewwi-d yeɛni ula d wakini, ula d compétition, yenna-yak le match face à l'US Tunis pour le 6 décembre à 20 heures. Akka tettwalim. Donc, l'US Tunis, l'un des adversaires de la JSK dans le groupe D de la phase des poules de la Ligue des Champions, a communiqué hier sur son site officiel le programme de ses matchs à domicile dans cette compétition. À cet effet, le match face à la JSK pour le compte de la deuxième journée de la phase des poules est fixé officiellement pour le 6 décembre à 20 heures au stade de Radès. Pour ce qui est de la première journée, la JSK accueillera le Vita Club du Congo le 30 novembre au stade du 1er novembre, akka i d-yewwi compétition. Donc, voilà, Saadou a repris entraînement aujourd'hui à 16 heures. Voilà, donc les joueurs interdits de déclaration, akken tettwalim dagini, pour leur éviter des problèmes. Voilà, Salhi, une absence et des interrogations. Acu ɣef iɣab Salhi, il n'est pas blessé. Donc, voilà, aṭas n yisteqsiyen i icudden ɣer waya i d-yeqqaren belli, voilà, donc, Salhi yesɛa un problème de, balak quelque part, neɣ balak iɣab kan, tserreḥ-as la direction, ad d-ibin akka kra n wussan, ad d-ibin mebla ccek. Voilà, yenna-d akini le président s'est réuni avec le coach. Voilà, d wakini i d l'essentiel i d-wwin yiɣmisen akini n waddal, neɣ les journaux sportifs n wass-akini. Nettxayyar daymen wikini axaṭer ttaken-d lexbarat, le maximum, isallen ɣef la JSK. Ula d nekkni, on fait notre revue de presse sans enfreindre les règles de l'éthique, voilà. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, wen-id-iniɣ kan, voilà, atah aql-aken srid seg Tizi Wezzu, anda akka tettwalim mazal agu yettezzi, mazal ageffur yettezzi. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa i wid yessnen acu ara yili wagu akkagi, ladɣa deg idurar, d tignatin anda d-ttalint treɣla, ma tebɣam ad tekksem tireɣla, d lweqt ad talim ɣer idurar, ad talim ɣer leɣwabi, anda ad tafem tireɣla akked, amek i sen-qqaren akken, igersalen, bac ad d-awin d lɛali-ten. Qqaren-ak tireɣla, c'est la viande du pauvre. Mais d lɛali, c'est la viande xir tin umerkanti. Voilà, d aksum xir win umerkanti. Donc, d waki kan, d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ diɣenni, bɣiɣ ad wen-id-iniɣ, surfut-aɣ kan iḍelli, on a eu un problème technique, l'émission-nneɣ Micro Ouvert. Ass-agi deg yiḍ, nexdem akken deg yiḍ, nessaweḍ nerra-d sur le plan technique, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata. Dima asiwel ar 07 72 13 88 88 s Viber, wen-id-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, nṣelleḥ akkit, d tagnit, yeɛni, yefka Sidi Rebbi bac nrégli grand problème acḥal ayagi niqal yetteddu yid-neɣ. Tzemrem ad d-tessiwlem gar 9 akked 3 n tmeddit. Wid ur ssawalen ara ad d-ssiwlen deg yiḍ, ad d-ssiwlen deg yiḍ bac ad d-awin awal neɣ ayen, zemren ad aɣ-id-ssiwlen akka di 9 ayama d 3 n tmeddit, ayama d 3, nezmer ad nruḥ ayama d 4. Tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayen iḍerrun, ama dagi la JSK d wayen nniḍen, wa ken-id-nesɛeddi pendant l'émission. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem tura Viber n réglé-t, donc, tzemrem ad d-tessiwlem à tout moment, nniɣ-awen gar 9 ayama d Ass-nni arma d 4, wa ken-nseǧǧel, wa ken-id-nesɛeddi pendant l'émission, ticki ifuken wid i d-issawlen sya u sya, ad ken-id-nesɛeddi, ad d-tinim ula d kenwi ṛṛay-nwen, axaṭer ticki akken ara ttemdeggaren, ad d-sawlen en même temps, yettɛedday kan yiwen. Donc, c'est l'occasion, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber, s ttawil n Viber, neɣ s ttawil n tilifun, ulac fell-as, anda nebɣu nili, nezmer ad ken-nseǧǧel, ad ken-id-nesɛeddi, u ad d-tinim awal-nwen ɣef wayen iḍerrun deg la JSK, ayen icudden leqdic-is d iɣeblan i tt-ittabaɛen, i ɣ-ittabaɛen, imi nḥemmel tarbaɛt akkenni n JSK. Donc, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akin n Tizi Wezzu. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akin n Tizi Wezzu, anda yettbin-d wagu sennig n temdint, ar d akessar deg iberdan, tebzeg lḥala. Ad d-iniɣ kan, ttḥadarut iman-nwen mi ara tleḥḥum dagi di temdint n Tizi Wezzu, ixaṭer qwant les flaques d'eau, qwant les flaques d'eau. Ad tɛeddiḍ akkagi, ma tɛedda-d tkeṛṛust s lemɣawla, ad d-taf la flaque d'eau-nni, ad k-id-tewwet, ad k-id-trucc, ad k-teccucef, ma ur k-teccucef ara, ad k-teccucef ar iqejjiren, ad k-tessemsex. Donc, ttḥadarut iman-nwen. Wwiɣ-d kra n ttṣawar, kra n imekwan anda llant les flaques-agi, c'est un vrai problème. Tiswiɛin di le trottoir ad tleḥḥuḍ, ad tleḥḥuḍ ɣef le carrelage-nni neɣ amek i s-qqaren, ad trekḍeḍ fell-as, ad d-alin waman ar isebbaḍen-ik. Ttḥadarut, issinet anda tleḥḥum, rrif n wanda tleḥḥum. Voilà, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ma yebɣa Rebbi, neɣ ma yella ḥedd srid, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi deg-wen. Tanemmirt, ar tufat.